Neli kipuji abang lahelo non Assam Assembly a session non dobomlo, labangso session along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang ke jasemet pet longle phelang aphuthak alangli ningjedunlo lapen dak keche kebe konat mana atum dak aron re pen kacherai dopiklo, lasi laso atum aphan katharleji aphan police dak Karbi Anglong Autonomous Council arideng pinangji pu laso kehang padolo lapen laso along lam kevoidun Assam a Minister Pijush Hazarika kehai tame voidunlo lapen athak lang phurphurlo pulo tangte mesen nangna. Sitame ladak kamatha parsik nangji, kituk abang parnuk chet nangji, neli puji, neli pu ingtung abang lahelo. Si ladak neli pu ingtung abang lalo, police mate law and order abang ke council arideng pidetji pu abang ke neli laso atovar abang katheklong abang ke la sungkrung he. Voiphit sitame dak ilitum kachini nangji abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council arideng le pi-undet te mepik alamlo sita lake pini penap pi-undetji pu alam kalidet apotsi non amat ke Assam a government Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma tame lake kekroitang alamlo, tripartite kachingvai ahut abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR alongle lapen kaprek kaprek sorkar alongle, rat alongle along pen la katharle ahut abang ke alanglitum kenangsot akera ban just police military pen kechenglo, kaprek kaprek kenangsot an abang ke alanglitum archak pidunpo pusi lamchak chipi-etlo. Lasi non abang ke council arideng law and order pidetji ma pidetji ma pu abang le lam ethe kalilo. Non abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction drive keklem ahut mate katharle asai angdeng kedeng ahut abang Assam a government atum kopi apotsi non assembly a session along ta kopi apotsi alanglitum abang chepakarek hedetlo. Netum pen abang ke archak nangpidunpo, Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction keklemji aphan paphrangdun pu kopi apotsi pakarek hedetlo. Dak nangkevoithu abang lahelo, law and order abang ke council arideng jongsi hodaiji pulo tangte lake central government a subject apot lake central government si cheparaipo, netum arideng kali pu ba pu-an si ningjem-cho. Sita non kisik vot abang ke PGR alongle, VGR alongle lapen sorkar alongle lapen rat alongle along pen katharle ahut abang Assam asorkar pen police mate law and order abang archak pidun nangpo ke. Laso alam abang kopi apotsi pateptedetlo. Neli karju ingtung abang ke. Lapen CEM akehai sitame penang non BJP along klembangphu atum abang ke non Hero Terang lo he. Jo lapuson lapuson alamthe paklangdunlo lapen hangdunlo pusi pu. Lasi kehang abang neli heno bupi. Muthe alam kele abang ke nanglitum kehang kopi apot pasiksedet. Lapen council atum law and order akerap nangji pu kehang along BJP asorkar atum abang archak nangpidundedet apot kopi apot chesongsedet. Neli pu ingtung abang ke. Alanglitum kipu triple engine pulo, Delhi, Dispur, Diphu la along thom ta BJP asorkar si chedon thorlo. Si neli pu ingtung abang ke konatlo khamkhe ke. Acharju neng pini Karbi Anglong arat. Delhi ma. Delhi asor ma kroikre. Laso PGR eviction. Lapen Dispur asor ma. Mate dak Karbi Anglong Autonomous Council asor si eviction klem kangtungte ma. Lasi neli kipu ingtung abang lahelo. Delhi asor le kroikre ta BJP lo ke. Dispur asor le kroikre ta lake BJP lo ke. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le klem ingtungte pusi ta BJP lo ke. Lasi la along thom angdeng along nahok angdeng le khamkhe do pusi ta lake BJP lo ke ante. Lasi pini CEM akehai Tuliram Ronghang akehai aphan karju kangtung ke lahelo. Delhi le kroikre, Dispur le kroikre sita BJP lo ke. Lapen alanglitum kekroikre pulo tangte nanglitum kopi apot chesong ahedet. 2024 aningkan penlo dak eviction klem nangji pu Karbi Anglong arat kehang kasarlang. Court order pipelang, court averdict avelang, court alamrai avelang pusi ilitum BJP atum pathebomlo apot, nonke court order verdict pi-etlo, lamrai pi-etlo, lasi pathe athai avelo, nonke klem nangpo pu abang nangli kopi apot chesong ahedet. Laso abangke pini Karbi Anglong arat abang arju nangpo. Lahelo kachesong vek nangji, lahelo assembly along kaningjedun vek nangji alam ke lahelo. Seta la kaningje vek nangji athepi alam abangke alangli ningje damdedetlo. Bang pu comfort zone pu la rengme chit alam ansi ningje chotlo. Lapen abat ningjelo pulo tangte, kopine akesung dokok tahai pulo tangte, chechak chelong pare ningje haihelo. Pu laso angdeng si dokoklo. Lahelo neli ahin pen puji ke. Pirthe adong parlin thak ateng nangmandetlo non. Katheklong kachechar abang prekthudaklo. La-an arni pen abangke democracy mane democratic adet along abangke sorkar atum akachari along konane kelet do, konane kelele athai do pulotangte pressure group mate song atum abang aning kangsamse, aning kedokde abang kachepaklangji laso ajakong do, a-right do pusi constitution abang nangthanlo. Ta non abangke sorkar atum kachari atum abangsi hala opposition atum keklem kedam alongsi kekham kheji aphansi non kachesongthu. Si nanglitumsi kachari ma komatlo kachari ke ante? Jongsi opposition atum konatne akelet do, kopine kechokche do pulotangte sorkar arideng alongsi law and order ke alanglitum aridengsi dolo. Ingsainon, court ta dolo, pangsai nang. Nanglitum le along along dharna kedo kopi aphanlo lake? Non aphong thekthu longlo, Rahul Gandhi akehai atum abang ha Delhi along Prime Minister kedo ahem adung alanglitum kachesong angdeng dokoklo. Kachesong nangkok athe abangke dak Jantar Mantar along kachesong bom ove kimi atum aphan, osomar atum aphan sabaret pu laso apotsi alangtum chesong. Halaso aphuthak abangsi non dak BJP jasemet dak CM atum ta thurun pak. Adharna kedo ta konane ahem arlosi kedo, isi ahem arlo ne pine. Ti kopilo paklang tung ke. Lapen anpar alam kethe avedetlo ma neli karju kangtung ke. Dharna do-iset pulotangte lake lamthe piklo. Rat aphan sung ikrunglo pu aputhaksi dharna do nangji ke. Non ke dharna kedothu abangke konatne pine kachesong dokok pusi laso aputhaksi kachesongthu. Dak Karbi Anglong arlo ta thekthu long abang pilo ma. PGR kachesong atum aphansi BJP atum abang puthot kachesongthu. BJP klembom atum abangsi mephi nangkekai kopine a-procession kedampo abang lake therak amelo. Nanglitum le jakong along kedo kali ma BJP atum, neli karju kangtung abangke. Jo lasi dak BJP atum laso Rahul Gandhi aphuthak dharna kedo ke lake lam kejoi, lake kacheparjam thap chot, lake apor kapanahok chot, lake sai kejoilo lake. Lasi Tuliram Ronghang kehai jongsi dharna doji pulote dak Karbi Anglong donoi neli pu abangke. Dak dharna donoi, nangli dharna kedo nangji abangke, nelitum PGR alongle along eviction claim ingtungpiklo, kopi apotlo Assam asorkar atum dak law and order mate police force abang kopi apotsi nangcherapdundedetlo pura dak dharna donoi. Hai ma Tuliram Ronghang kehai. Hai ma CEM kehai neli karju kangtung abangke. Haihe ke alangli. Haihe. Dak Karbi Anglong arat aphan lapen dak Karbi longri keraikomji aphan ke alangli dharna do haihe ke. Dharna kedoji kaita la BJP aphuthak kopine pine alam dolo pute dharna dopo. Ne khei longri pen anparta BJP songsi nangtum kethelang. Lahelo dak angthek keklang abangke. Dak khei longri abang kaiketa aber si do. Lasi hai ma hai ma Karbi Anglong arat abang pini CEM kehai Tuliram Ronghang aphan arju nangji dak dharna do hai ma do hai he. PGR, VGR aphuthak eviction keklemji along Assam sorkar atum police force nangpidundedet aphuthak CEM Tuliram Ronghang kehai dak dharna do hai ma do hai he ma Karbi Anglong arat arju nangji. Lahelo neli ahin pu kangtung ke. Neli non het lang dak Karbi Anglong Autonomous Council along neli isi alo choningri alo pidamlo, kachoningri alo pidam abang lahelo Karbi Anglong Autonomous Council sala jong pen aron kapinchongpon dak throk throksi do. Pudamlo nang Karbi Anglong Autonomous Council akilik mate election kapedoji aphan kosonson aron. Komatsi vote kejok longji, komatsi kethur longji, halahei hui aron kapinchong dak dolo. Pinchonglo pusi pulo nangthaklo. Seta laso aron abang Assam a-government along lolo. Komantu tong kelolo ne, 2019 ingkoi alomsi kelo pusi neliphan nangvoilo. Seta labangso aron kopi apotsi non pining 2026 lo, ningkan pho throk apor dam-etlo. Non anta kopi apotsi Assam asorkar atum nangpachiruiredet, mate nangkachedondun angthek kopi apotsi paklang kedet. Lapen nangli pudam longle phelang kacharaikomji aphan. Laso aron ta selam-etlo Karbi Anglong Autonomous Council atum, lapen Assam asorkar along lo-etlo. Lata ningkan pho throk lo, kopi apotsi dak Karbi Anglong Autonomous Council arlo puthot nangchirui thuthedetlo. Kopi apotsi Assam asorkar atum nangchedondunlo pu angthek non dak klangkledetlo. Te halaso aphuthak abang kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok Team Karbi Anglong atum kopi apotsi ardi pipedet. Laso aphuthak dharna donoi. Athe longle phelang aphuthak jongsi aron ingtang kringkre pulotangte dak konat mana keche kebe ke nangbatbompo. Ilitum kacharaikom sungpo pu alangli ta chinilo kente. Kopi apot nangli dharna dodedet? CEM kehai, longle phelang aron lapen election kepadoji aron aphuthak kopi apotsi Assam sorkar atum non anta dak Karbi Anglong nangpachiruiredetlo? Kopi apotsi cheparai longle reklo pura nangli dharna dotha CEM kehai? Nangli dharna dohai ma? Nangli dohaihe ke? Nangli dohaihe? Kedohaihe the abang lahelo, nangli methang arpu, nangli methang anghoi, nangli methang halabangso ajakong kar-i, power kar-i, halabang themunak. Dak Karbi Anglong longle aron lapen kilik aron kedoji aphan abangke la chok nangpleng nang pu abang nangli lapu-an ardi pipe. Laso apotsi non anta dak longle phelang aron aphan abangke non pu-an ta ilitum arideng avedet lapen ilitum pathelongledetlo. Lahelo.